Napa chu nam sepai ana hi. Thusim jih Crosby Haokip. Kaneo lai kakho het masang chun, kapa ana um tapon, kanu toh kahung umkhom lhon tan ahi. Kapa umlou lam kanun eina hetsah pon, kanu chun eina lungset in eikipasah jinge. Kanun eilungsetna jal in, chaga pa neilou kahi lam kakihetdoh pon, kanu chu ikimin kana gel e. Kahung khanlet phat chun kanu koma kapa thu kadong pan tan. Nikhat kanu koma kachen ajah a, He ma, kaloi hon pa neisuh kei uva, kei hepa hoiya ba um ham, tin kadong tai. Kanun jong mailhei selin kakoma chun, Boi, napan gamsung le namsunga dinga pan nasatah ana lah jeh in, alal in hijeh chun tun nomtah in akichol tai, ati. Ken jong, He ma, hoiya kichol ham, tin kadongin, kachunnu chun aloi ho koma atin, kei koma kapa chu athin jong ana seipoi. Akicholdo joh in asei bouvin ahi. Ajeh chu kapa thi heleng kei hi momo khante ati jeh a, kanu chun eina hetsah nomlou joh ahi. Kanu jal in kapa kum sottah athi lam jong kana hepon. Chuin kahung khanlet phat in kapa umlou chu kalung adong tai. Chule kaloi hon kapa athi ahitah dan eiseipeh jiuvin, ahile lungdon nan kana dimin ahi. Avelin kanu chu kana dong kit in, He ma, kapa hoiya um ham? Kaloi hon napa athitai eitiuve, katin kalhi asuh tan ahi. Kachunnun jong kalhisu chu amu phat in, nommo asan, Boi, naloi hon ahetthem lou u asei u ahibouve. Ven, napa tun chahnou phaiya aume, ati. Chuin ken jong, He ma, hiche mun chu hoilai ham, katin. Kachunnu chun gamlatah a um molsang khat eivetsah in, Ven, molsang khat lampeh phaicham mun khat a aume, ati. Ken jong, He ma, ahile ibola in a hung khalou ham, katin. Kachunnu chun alamkai hon aphal lou u ahi, ati. Kapa thilou ahi dan kanun eiseipeh phat in, kakipah in avelin kapa kahol kit tapoi. Kaloi ho koma chun kapa athipoi tin kanelkhup jin ahi. Chutengle kaloi hon einuisat bep jiuve. Hitichun kum sottah kapa baiyin kanu toh pate nikho kahin mang lhon tan ahi. Kum sottah ache kit tan, kei jong kahung gollhang tai. Jinei thei kahung hi phat chun, jinei dingin kanun eiha jol tan ahi. Kachunnu chun, Boi, napa la tuchanin ahung kile hih laiyin, kei la kateh go tan. Natong jou kahi tapon, natoh le nathama nakithopi thei ding numei khat kihol tan, eiti. Hichun, dongma neiya jinei ding chu kakijapi lheh jinge. Ken jong, He ma, ihahsat lhon kahen. Chuti ahile kaji dinga koi nadei em? Nangin nadei bangtah kiholin, kati. Kachunnun jong, Ken napute chanu khat kahe, amin jong Kimneo akitin. Ama khun kalung atoh lheh jinge, ati. Chuin ken jong, He ma, ahile chen lang nei kapuipeh jing o, katin ahile, kachunnu chun hitin ahi donbut e. Amasatah din nang che masan lang, napute toh kimelhetna togomin gachen, tin eisol tai. Kapute kholang chu tuletu a Chandel District hop sunga um kho khat ahi. Akhomin seida taute, mihem lunggel akibah lou jeh in. Kanun kapot eigotpeh in jingkah matah in kapute kho kajon tai. Lampi chu ahah lheh jingin, kol le vadung kijotpeh ahi. Gammang lah ahin, ju le va hamgin angai lheh jinge. Sa atamin lam kajotna a chun, sakhi le sajuh ijat ham kasudoh in ahi. Tulaiyin kisei le, ju sunga kivahlut tabang ahi satam dan chu. Kapute kho kalhun ding konin, khomol a kemdo ana umin, kalalval jeh chun kakichol tai. Chuin mi ogin kajan, kaven ahile, numei phabep in thing ahin pouvin, kei lam ahin jon un ahi. Amaho chu kangahdoh in alah uva, nupi khat koma chun, Henu, kapi Titingte in hoilai ham? Amaho koma hung kahi e, tin kadongin ahi. Aman jong kakoma chun, Gamla tapoi, khonah lang ahi, atin. Chomkhat jouvin, Vetang, achanu Kimneo jong kalah uva um ahi, ati. Ama hi ahi, tin Kimneo chu akoi e. Ahile Kimneo vin kajah a, Ipi thu hitam he o, naholnu chu kanu ahi e, atin. Chuin kakilhon khomun, kihoulim togomin khosung chu kajon tauve. Khosung kalhung uvin, Kimneo vin a in uva eipuijin, anun eihin mu lhon chun, Kimneo jah chun, Boinu, nahin kilhonpi chu koi ham, atile, Kimneo vin eihin ven. Chuin ken jong anu jah a chun, Hepi, kei kamin Minthang ahin, kanu min chu Heilhing ahi. Kanu in, napute koma kholjin in kache tan, tia kanun eihin sol ahi, katin. Ahile anun anatoh ahin dalhan, eihin naijin kap pumin eikoijin. Kajah a, Boi, kalung nasuna vale, nang le napa hin. Hitia damsela kahin mu ding jong katahsan lou ahitai. Vo kanao, nachapa ahunge, hung thouvin, ibola naji le nacha genthei thoh dinga nadalhah ham, atin. Akap kap tan ahi. Athusei a konin kapa thi ahitah dan kahin hethem tai. Chuin amanun eihin dongin kajah a, Boi, nanu dam hinam, kamu nom nalom e, ati. Ken jong, Hepi, kanu chu lungset umtah ahiye. Kapa thi lam jong eiseipeh poi. Achangin kapa pul adouvin, kei lunghem ding anom poi, kati. Kapi in jong avelin ahin dong kit in, nanu damdam hinam, ipi abol ji tam, ati. Ken jong, insung hahsatnan eibom lhonin, kagenthei lheh lhone, kanu la adamlou jeh in nomin kakicholsah jin. Kachangin neh le chah holin na katongin, eikithopi ding aumlou jeh in kanun kajah a, Chenlang, na angkoi ding le nakithopi ding, naji dingin napi koma Kimneo kithum tan, tia eihin sol ahi. Hijeh chun lungset tah in, Hepi, kanao Kimneo hi kaji dingin neiphalpeh teitei in, tin mitlhi long pumin kathum tan ahi. Kapi in jong, Boi, kisunglal hih in ven, nanao Kimneo hi nang dinga kahin ahibouve, kapeh teitei ding nahi, ati. Chuin ken jong, Hepi, kakipah e, ven, kanu gentheina khu kave jou poi, kati. Kapi in jong, Boi, lunggim hih in, nanao Kimneo toh nahi tengle, aman jong kipah intin, nomsa tan nate, tin eilhamon in ahi. Nilhah in tapkong phunga katou khomun, kolbu kakigouvin kaneuvin ahi. Chuin anun Kimneo jah a, Boinu, naneo laiya pat in, namasang hinkho ding niseh le taonan kageldoh jinge. Naji nei theiya, na inchen theina dingin kahin taopeh jinge, ati. Kapinun jong asei kit in, Nu Minthang hi apa thi jouva, anun genthei tah a ahin khanletsah ahi. Tun ahungin kei koma, Hepi, lungset tah in kaji dingin, kanao Kimneo khu neipe tan, kanu gentheina asang val tai, ati. Kei deisah vang chu ahile, midang ahou avai toh nakichen sangin, na u toh hin kicheng le chun, nomsa jon natin, chule insung kingailutna jong punben te, kati. Nangin ipi nagel em, Boi? Chuin Kimneo in jong, Henu, genthei le hahsate ipanpi thei lhon chu vangphat aume. Hapta masa ikithopi mi khat ipanpi lhon chu amaho dinga iti kipa um ding hitam? Henu, nang thuthu kahiye. Kanun eisolna mun chu keia din ding le khao umponte, atin ahile, kakipah val jingin ahi. Chuin anun jong, Apha e Boi, ipi hile, nanite toh kihoumat tadiu te, atin, kipah tah in ankong ka umkhom uvin ahi. Kachelona aguilhung tah jeh chun Pathen kathangvah in, kanu kom kakile tengle kanu kipa ding dan kagel le thanopnan kadim e. Ahahsa lai le athupi lai kakisuhlhap ahitan, kalung among tan ahi. Nikhat hi Kimneo toh kihuilha tagomin kavahle lhon in ahi. Chuin Kimneo in kajah a chun, He o, nangho insung hunglut ding kagel le kisunlalnan kadim e, ati. Ken jong kisunlalna ding ima aumpoi. Gentheite kei joh kisunlal jo kahi, katin ahile, Kimneo in kisunlal kiti hi losatna ahi nomin, hijeh chun kisunlal lou beh in pang hite o, atin. Ken jong kakinepna khel lama lolhinna kamu jeh in kakipah e nao, nachunga kati. Kimneo in, Ahipoi he o, nang henu mukal kangah lal e, ati. Chuin ken jong, Henun nahin lhangai lheh jingin, chule amou dingin jong nahin deisah lheh e. Nahina ho ahechen in, ama kinepna thei nahi jeh a, nang koma eihin sol ahije, kati. Hijeh chun, nang banjin a, henu phaimit kasinsah tei ding ahi. Kimneo in jong, Khannou gol chengin thinglhang le phaicham tin dangdatna nei jongle, ken vang kanol poi. Keia dinga henu chu mi mantam ahi. Ken jong kapu kapa gam hi katullenna mun ahin, kapu kapa chonna banga kachon joh ding ahi. Ajeh chu, tulai khang mite chonna a kingailutna um tapoi. Kichang ngailut, kinah kiphun, guchat le jonthang hoina bol ngen ahitauve. Kapu kapa te hichan lom lom hin ana chon pouve kati. Chuin Kimneovin adih mong mong he o nathusei chu, kei vang kapi sulnung jui ding kahi ati. Kapite koma chun lhakhat kathamin, chujouvin kei jong kile dingin kaum tai. Kache ding kon hin Kimneovin kei le kanu dingin theiga tampi agagongin, kenga kache ding anop lou jeh in, loichal khat ahin kaijin kajah a, E o, hiche loichal hi hin kisin inlang, chele vale nan mangin, kenglam asao jeh in atin, hitichun loi chunga pot tampi agong lhunin eihin sol lhun tai. Kache ding konin Kimneovin kajah a, He o, Kim mi lungneo ho kadeipoi, hijeh chun lungneo hih in, nanga kahi ahitai. Henu toh keipui dingin hung lhun ta o. Tin khatvei kabeng achopmin, chuin kapin jong kajah a, Boi, in nalhun tengle kathumop ho hi nanu koma seiyin lang, nanaopuiya nahung khom lhun ding chu o ati. Chuphatnin kei jong kache tai. Loi chunga chun katouvin, lamlhung peh in Kimneovin theiga eihin pohpeh ho chu kanen, abang le ka imun, abang le katouvin, abang le Kimneo kangaijin ahi. Amaho lenna lhang toh lungset thimthun kakisaisai lhun e. Agam le alhangin eihin nungdel bangin alangjin, in chu kalhung thei mong mong tapoi. Chuphatnin kin jong kalha in, dingmol sun tengin nakoma thimthu kalalin, kakisaisai ji. Lungdei o, gamvang lah dingin neiphal hih lai me. Golse lung nem dingin kile tan, kei jong goltong nem dingin hung kit nange kati. Chutia kalhah phat chun gamlapi kageijin chomlou kah in in kalhung tai. In kalhunin kanun kelkut maiya eina lamdon in, eikoijin, kathilpoh ho chu amun alungdong lheh jengin ahi. Boi, hiche ho hi hoiya kona nahin kilah ham tin eidongin, kin jong kanu angkoiyin ajah a, hiti ti hi ahi, kapi le kanao Kimneovin eihin gotpeh ahin, nang koma chun hitin seipeh in tin aseiye, atin ahi. Kapin eithulhahna jouse chu kanu koma kaseipeh tai. Nilhah ahung hitan, kin jong kapa thu chu kanu kadong kit tan ahi. Hema, kapa hoiya um ham katin ahile, kanun jong Boi, ibola napa thu nahet nom ham, ama hi koma aumpoi ati. Chuin kin jong ama hung thei tahih jongle, eini beh in igaboi thei lhon hilou ham katin ahi. Chuin kachunnun jong ahithei poi ati. Kin jong kasei kit in, Hema, kapin thu khat eiseipeh e atin. Kanun jong ahung dahdoh in kajah a, ipi ham Boi, napin asei chu ati. Kin jong kapin kajah a, napa athi nunga nang le nanao Kimneovin nanu phatea navetkol lhon ding ahi tin kaseiyin ahile, kanu akap tai. Chuin kanu kalhemin ajah a, Hema, ibola kapa thi na-im manga nachangseh a kapa pul nadou ham? Idou khom lhona pha hilou ham kati. Ahile kanun kap pumpumin eikoijin kajah a, Boi, napa chu nam sepai ana hi e. Nang neocha nana hi nalaijin ahi. Nikhat cha nouphaiya ium laiyun, galmiten eihung bulu tauvin ahile, napan gammang noiya eijampi lhonin, ama melmaho toh akikamin ahi. Ahin melmahon ahin sukha tauvin ahile, napa kadallut in hiche lai chun nasen nalaije. Ahinlah damdoh jou talouvin ana molem tan ahi. Napan nalungset behseh jeh in athi ding konin, kathi hi nanao nahetsah lou ding, nahin gentheisah lou ding ahi, tin eina kitipsah e. Hijeh a chu napa pul nadou louna dinga ka-im ahi atin. Ahile kanu chu kaven kakoijin kakap tan ahi. Kanu kachopmin ajah a, Hema, neilungsetna lom e. Hitabang nupha kanei jeh in kakipah e. Hema, kap hih in, kapa ngaijin lunghem po hite, nikho khat le pa anga loupi tah a ikimu diu ahi. Hema, kap hih in katin, kanu chu kalhamonin kakitem tan ahi. Hema, kaji toh hoitah a kavetsui lhon ding, namounu banjet lungmong tah a phaimit nasin ding ahi kati. Lhalam kol ninou ahung soh tan, lunghal chu aum lheh jenge. Kaloi le kapai ho koma kholai lengin kachen, kangai thei lheh uve. Chuin kanu ahung dammo pan tan, jalkhun a chun alumlum tan ahi. Chuin kanun kajah a, Boi, nanao Kimneo puiyin che tate, kamu nom tai, kahei hei pet hin abanjet lama kingai inge atin. Chuin kin jong ajah a, Henu, Hema, nadammo vale nang ana um inlang kin kapui nange. Ajole lamkah tuikah lah a boi in nate katin ahile anom pon. Nang sanga ka mounu kom ka lhun masat teitei ding ahi, ati. Chuphat chun loi chunga ka pot ka gongin ka nu ka toudoh sah in Kimneo pui dingin ka kipandoh lhon tai. Lamkim ka phah lhon hin ka nun ahin kham in, Boi, hilai a hin kinga tadi hite, atin, chuin ka kom lha lhon in, mol le lhang ho ka ve lhon in, ka nun ka jah a, Boi, tua i umna lhon hi Chahno phaicham chu ahi. Ven, hiche phaicham muna hi, na pan aheina hu ana dalhah ahi, atin, alhasuh in chuin avel lah a ka vah lele lhon in ahi. Chujouvin ka kipandoh kit lhon in, ka pite khu ka ga lhung lhon tan ahi. Eihin mu chun, Kimneo vin anu aga kou pai in, amani jong ahung lhon in ka kilamto tauve. Chutah chun ka nu le ka pi akikoi lhon in, phat sot tah akap lhon in ahi. Chuin ka nun Kimneo akoi in, phatthei aboh in, Ka nao, na ninu keiman ka hin lhangai lheh jenge. Ka phaimit sin kah a na mel mu ding tupna jal a, dammo sasa hunga kahi. Chuin Kimneo vin jong ka nu alhamon in, ajah a, He ni, lungmong tah in um tan, tua pat keiman na umpi jing nange, ati. Hiti chun lha thum jen ka um khom un. Chuin ka nun jong ka pi jah a, He o, keiho jong kile tauvinge, atin. Chuin ka pin pot eigotpi un, kipatdoh dingin ka um tauve. Ka pin achanu chu phatthei aboh in, Ka chanu, na che pha hen lang, pasal tampi hingnu hung hin, kei a din hung lunggim hih in, na lhunna muna na ji le na tehte lunghol in lang, nang na nopsah lai chan a kei lungkham lou ding kahi, atin, akikoi lhon in chuin ka jah a, Boi, na naonu hi hin genthei sah hih beh in, lungkhat le thakhat in pangkhom lhon in lang, kina lhon hih beh in, na nu paten hin jen lhon in lang, lungmong sel in kicholsah lhon in, atin, keiho jong ka kipatdoh tauve. In lam jon in ka hung tauvin ahile, in ka lhung ding kon un ka nu chu ahung nolhu tan ahi. Chuphat in Kimneo toh ka kitho lhon in, ka nu ka jen lhon in ahi. Chuin ka nun Kimneo akouvin, Boi, ka koma hung o, ka haitan masangin phatthei naboh inge, atin. Chuin ka nun Kimneo banjet akikham in, Boi, asentui a pat ka hin gentheipi, na u Minthang hi hin lhaset sah hih o. Lung kitoh in inchen hin sem lhon in, chanu chapa tampi hin hing lhon in lang, phatthei lhon in, atin. Chuin eikou khom lhon in ka jah lhon a, Ka chate ni, kina lou beh in hung khosa lhon in, tu ka hai pet hin, nangni toh enkong ka soh khom nom e, atin. Chuin Kimneo toh ka kitho lhon in amun a chun, kivailhahna enkong soh khom dingin mei ka tih lhon in, en ka hon lhon tan ahi. En ka hon min jou lhon in Kimneo vin ka nu apom in, kin ka nu en ka nehsah in, en ka neh khom tauve. Chuin ka nun ka jah lhon a, Boi, hiche enkong hi eiho dia achaina hijongle, chunggam a i neh khom kit diu ahi. Kelngoi nou, mopui gulvahna jaokhom dingin ka hin tem lhon e. Hung damsel lhon in, atin, Kimneo banjet kikhap pum in, ahaitan in athi tan ahi. Chuphat in keini jong ka nu ngai in ka kap lhon tai. Chuin Kimneo ka lhamon in ajah a, Nao, henu teni ngai in kap kap tahih in. Hung in, inchen ka sem khompi ding nahi tai. Na gentheina ding ima um ponte. Nang banga ka lungset ding aum poi, ka tin. Ama jong ka chunga akingai in, loi chunga ka toudoh lhon in, in lam ka jon lhon tan ahi. Golte ho, tuni nikho a thusim i sei u hichan chu hintin, thusim kit a kimuto kit dingin nabonchauvin stay safe and stay blessed.